بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сих-сиха цхьа саге цхьа гӀо болх баьлча, цхьа ямартло яьлча, хӀара хабар яздар нисло-кх вай. Нахе дӀакхачийта, нах цу ямарт нахах нах ларбан. ТӀаккха тахана суна дагадеанарг хӀун дара? Делахь, шортта, алхьамдулиллахӀ, дика бусалба вежарий ма хилла вай. ТӀаккха тахана вайца боцуш бу уьш шортта. ТӀаккха царех а вайна хӀуъа дуьйцуш, иштта вай дика бусалба вежарий хиллий хоуьйтуш, бусалба нахана юкъахь шортта бусалба дика вежарий хиллий хоуьйтуш, дика нах хиллий хоуьйтуш, цаьргара масал эца, иштта и дагадеана дӀаязъеш хабар ду хӀара. ТӀаккха тахана суна вийца дагавеана къонах мила ву аьлча, иза Дарбанхера цӀера а волуш, Абдурахманов Руслан ву. Ша гӀуьмке ву Руслан. Да гӀуьмке ву цуьнан, нана нохчи ю. ТӀаккха вайца волу Ансар вуй, цуьнан шича а ву иза. ТӀаккха вай дахарехь шортта, алхьамдулиллахӀ, дикачу нахана АллахӀа тӀе а нисдо вай. Амма цу дикачу нахана юкъахь цхьа особо ийман долуш цхьа билгалбевлла вежарий хуьлу-кх. ТӀаккха Руслан а царах вара, делахь вай хенан чохь ойла еш нагахь санна белахь, царех цхьаъ ву-кх Руслан олий хеташ. Сайн дахарехь уггар дика, хьайна бевзаш болу, хьайна уллехь нисбелла болу нехан цхьа иттанний цӀе яккха аьлча, уверенно Руслан цу список юккъехь хир волуш. ТӀаккха Руслан суна 2010-чу шарахь вайзина ву. ВаллахӀи, Руслан цхьа хьагича, цхьа дукха везаш кӀант вара иза. Иштта нах суна сайн дахарехь дукха нисбелла бац. Просто хьуна хьагичий, хьуна кхин вовзаш воцучу хенахь, хьагинчу хенахь дуьйна а хьуна дукха везалуш. ТӀаккха Руслан везавалар суна цхьанний хилла Ӏаш дацара иза. И мел вовзаш волчара а массара а, или почти массара а, дуьхьал дукхачара а олуш дара иза. ТӀаккха хӀокхахь дагадогӀург хӀун ду, коьрта чу догӀург? Иза вайн цхьа хьадисул къудси ду-кх коьрта чу догӀург. АллахӀ шена цхьаъ дукха везавелча, Жабраил-малике хьа а кхойкхий, цуьнга олу боху: и стаг шена дукха везавелла ву, тӀаккха хьуна а дукха везийла олий. ТӀаккха цул тӀаьхьа Жабраил-малика стигалахь мохь туху, массо а маликана дӀахезаш хуьлу боху и мохь. И хьенеха АллахӀна везавелла ву, шуна а дукха везийла олий. ТӀаккха стигалахь массо а маликана везаш хуьлу боху и стаг. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀа: нехан дегнаш чу дуьллу ша и стаг везар аьлла. ТӀаккха действительно, Руслан царех вара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча и везар хьайна сенгара даьлла а ца хууш, хьуна хьагинчу хенахь дуьйна а иштта дукха везаш бусалба ваша вара. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайна и вовза волавелча, и дукха везар чӀагӀдалар бен гӀеллуш ца карадора хьуна. ТӀаккха Русланах дан тоьшалла ду вай, Руслан чӀогӀа комаьрша кӀант вара. ХӀинца вай цхьа олуш хӀума ду-кх, тӀаьххьара хеча дӀалур йолуш олий. Руслан царех вара. И хеча дӀаелла аьлла дуьйцур дац вай. И шенаг дӀаделла а ца Ӏаш, нахера декхар даьккхина дӀалур долуш вара Руслан, цхьа бусалба стагана цхьа гӀо оьшу аьлла шена хааделча. ТӀаккха цо иштта хӀуманаш лелийна меттигаш а вайн дойуш а ду. Шегахь ахча ца хилча, цхьана бусалба вешан, йишан гӀо дан, цхьаьнгара декхар а доккхий, и дӀа а лой, тӀаккха и шега декхар дӀадалур ду я маца далур ду а ца хууш. Цхьа АллахӀна тӀетовжар, валлахӀи, со цецволуш, чӀогӀа дара Руслан, машаАллахӀ. Делахь хӀокху ситуацера ара муха вала гӀерта аьлла хеташ, цхьа иштта хӀума тӀелоцура цо шена. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара сан Русланах цецволуш. ВаллахӀи, ХӀинца Русланна шен карахь даккхийре ахчанаш долуш хилла а ву иза, тхо цхьаьна а долуш. ТӀаккха тхо цхьаьна а долуш декхар хилла а ву иза. ВаллахӀи, суна хаавелла ма вац иза. И декхар волчунна я шегахь шортта ахча долчунна хийцавелла. Сан Руслан муха саг вара шуна аьлча, хӀинца и цхьа миллиард декхар хилчий, миллиард цуьнгахь хилчий, цхьа абсолютно спокойно хуьлура-кх, алхьамдулиллахӀ. Цхьа АллахӀан ницкъ буй, цу хӀуманна тӀетовжар чӀогӀа дара цуьнан, машааллахӀ. ТӀаккха цу дуьххьалера шарахь тхо девзина шо ду иза. ТӀаккха тхо иштта балхаца девзина ду тхо, цхьаьна болх беш дара тхо. ТӀаккха офис чуьра сейф лачкъийра тхан. ТӀаккха цу хенахь цу чохь хилларг 500 тысяч рублей дара. Тахана 500 тысяч рублей аьлча, цхьа доккха ахча хета иза, амма 2007 годехь иза цхьа жима ахча дацара, вуьшта а дацара, и кӀезиг ахча нах хала бохкуш бара. Ткъа муххале Русланна кӀезиг ахча дацара иза. ХӀунда аьлча Русланан машенна, цунна дагайогӀу суна, девятка яра цуьнан машен, иза 90 тысяч рублей делла эцна машен яра. Получается, цуьнан пхи-ялх машен эццал, короче, ахча дара иза. ТӀаккха и ахча Русланан ахча дацара иза. Иза цхьа хьаделла долу товар дара, и товар дӀа а доьхкина, цуьнах долу ахча дара-кх и, дӀадахьийта дезаш, дӀадала дезаш цу товарах. ТӀаккха и сейф лачкъийначу хенахь, валлахӀи, хӀумма хила а ца хилча санна, чӀогӀа спокойно вара иза. Со даже цец а волуш, хьажа, доккха декхар ду хӀара, кхуьнан дӀадала дан а дац иза. Оццул цхьа спокойствие кхуьнгахь хилар олий, со цец а волура Русланах. Ткъа Руслан цхьанний чу гӀерташ вацара, я нервничать деш вацара, хӀара хьаяьхьна те бохуш, хӀокху чуьра сейф хьалачкъийна те бохуш. ТӀаккха и де цхьа паргӀат чекхдолу, и цхьа де, ши де цхьа паргӀат дӀадоьдуш ду. Просто и хьахадар доцург, кхин абсолютно, кхин баш хьехош дац и, тӀаккха офис чохь болх беш берш, ша берш иштта вежарий бу аьлла, динах кхетам болуш болу вежарий бара. ТӀаккха цхьа масийтта де дӀадаьлча, Русланца иштта цхьа Ӏилма долуш волу цхьа бусалба ваша кхойкху. Иза кхайкха а кхойкхий, тхоьга а массаьрга хьагулло олу цо. ТӀаккха и хьавеана волу ваша, иштта воккха ваша вара иза, тхан да а хила мегар волуш. Цу хенахь тхо мел ду летта иштта 20 с копейками. Сан цу хенахь 22 шо ду, тӀаккха Руслан соьл 2 шо воккха вара, Руслан 24 шо ду-кх цу хенахь. ТӀаккха и вукху бусалба вашас иштта ма хуьллу шен хуучу агӀор, тхуна хьехар а до. ТӀаккха иза цхьа примерно понятно дара иза, и ахча цу чуьрчо, цу чуьрниг вуй, цу чохь болх беш волу, цу офис чохь болх беш волу цхьа декъахоча и хӀума хила доций, примерно понятно дара иза. ТӀаккха тхо цу чохь цхьа, ну, 10 хила вац, цхьа ялх-ворхӀ стаг хила хир вара тхо офисан доступ йолуш. ТӀаккха иза вашас хьехар до-кх тхуна. Иштта динах долу хьехар до цо тхуна, динехь дерг дуьйцу цо. ТӀаккха шен дахарехь шена иштта хӀумаш дукха гина шуна. ВаллахӀи, шуна цунах цхьа а иман беркат хир дац шуна. Цундела иштта сагера гӀалат долуш хуьлу, и ахча тхуна, и даьхнарг шуна юккъехь велахь нагахь санна, и ахча юхадерзаде бохуш, иштта хьехар до цо, машаллахӀ, чӀогӀа хаза хьехар до. ТӀаккха АллахӀан хала дац шуна, и цхьа момент дагайогӀу суна цо аьлла, АллахӀан хала дац шуна, шу бер цомгуш а хилийтина, шуьга и ахча а, и ахча а, кхин оццул ахча а аптеки чу охьадиллийта олий, и фраза а дагайогӀу суна, иза вашас юьйцуш дай. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цунах бахьана хуьлий, АллахӀан ницкъанца, шолгӀачу денахь и ахча даьхьначо и ахча хьадахьа. И ахча до сих пор тахана суна и ахча даьхьнарг мила ву ца хаьа. Суна и хаа ца хаьа, кхин цхьанне хаьа аьлла а ца хета суна, хӀунда аьлча Русланас и цхьаьнгге дуьйцур доцура и хаьа суна. ХӀинца и вашас шен дохко а ваьлла, и ахча юхадерзинчух тера ду, шен цхьа хӀуманах Ӏеха а ваьлла даьхьна цо иза. Амма эцу вукху вашас дина долу хьехар бахьана долуш а, тӀаккха Русланас цхьа доӀанаш дина хир ду, иншаллахӀ. Цо дина долу доӀанаш бахьана долуш а, АллахӀа юхадерзийра и ахча. ТӀаккха по сегодняшний день, тахана уже почти мел хан ю, почти 20 шо хан ю-кх цул тӀаьхьа елла. Суна до сих пор и ваша мила ву ца хаьа, хӀунда аьлча Руслан соьга и вийцина воцу дела ца хаьа суна. И бохург хӀун ду, и аманат бохуш долу хӀума цхьа бусалба стегара даьлла долу гӀалат дуй, иза къеладаккхар бохуш долу хӀума цу Русланица хилар бахьана долуш ду иза. ТӀаккха кхин цхьа качество а яра Русланан чӀогӀа дика, машалла. Руслан ша цхьаннел а лахара хеташ вацара Руслан, амма ша цхьаннал лакхара хеташ вацара иза. ТӀаккха тхойшиъ а цхьа дикка даржехь волуш волу цхьа чиновникица встреча ван тхойшиъ. ХӀинца шуьга аьлча, в республике в любом случае цхьа 20 саг хьалаьцча, цхьамма лакхара должность йолуш, царна юккъера вара-кх иза. ТӀаккха тхойша цхьаьна хойшина Ӏаш долуш, и чиновник ву бохург вара, и даржехь верг вара, со а, Руслан вара. Тхо къамел деш Ӏаш долуш, и цу гонах дӀасахьийзаш болу шена и нах буй, шен подчинённыйш эр ду-кх вай. Шен цхьа хӀуманна цхьа дог детта, цаьрга цхьа боьха хӀумаш дуьйцуш къамел дан волавеллера иза. И даржехь верг. ТӀаккха Русланас элира цуьнга, дац. Делахь, короче, дац иштта оьзда доцу хӀумаш дийцар. Динехь, короче, дика дац суна. ТӀаккха цхьа забар еш санна, со хьаьжцӀахь цхьа хилла а ву, суна хьалха боьха хӀумаш ма дийцахьа аьлла, дац, эцу даржехь волчуьнга дӀаэлира. Валлахьи, атта цуьнга олуш саг дуьйна ца хиллий хаьа суна. И Руслан цигахь ца хиллехьара, скорее всего, ас и эр дара аьлла а ца хета суна. Амма Руслан цуьнга дӀа а элира, вукхо ша дуьйцуш долу и къамел саца а дира. Цхьа абсолютно кхин цхьа оьгӀазвахана а вацара и Русланна. Наоборот, цигахь гуш дерг хӀун дара, и шега дӀаалара, цхьа уважение ю Русланиг йолу, и хаийлара суна цигахь. Шега дӀааьлла, наоборот, хазахетта вара-кх и. Ша Руслана вай ма-аллара, цхьа муьлххачунна а цхьа дукха везаш кӀант вара иза. Цхьа ийман долуш волчунна а, и ийман доцуш волчунна а дукха везаш вара иза, дай. ТӀаккха иштта цуьнга цхьа ларам а хуьлура, я дегӀан онда а вацара иза, я кхин цхьа, иза знатная семья ду иза, иштта а вацара иза. Амма, валлахӀи, АллахӀ чудиллина дара-кх цунна иза дуй, иза нур дуй, и дара-кх цуьнца. Цо цхьа дӀааьлла долу хӀума дуй, саго цхьа тӀелацар эр ду-кх вай. Иштта и качество йолуш вара и шега. Цу хенахь, 2008 год хилла там бу иза. Тхо довзана дукха хан яьлла дара иза. И цу шар чохь делахь, и цул тӀаьхьа догӀуш долу шар чохь делахь а. Иштта Русланас авари йина аьлла, цига выехать ди ас. ТӀаккха со дӀакхаьчча, суна и машен раз аьлла хьагича, Дела, Руслан кху чуьра дийна араваьллий те аьлла, чӀогӀа йогӀийнера и машен. И девятка яра вай жимма хьалха хийцинарг. ЧӀогӀа йогӀийнера иза. ХӀинца и машен гича, и за рулём хилларг велла хир ву-кх аьлла хетар долуш. ТӀаккха цигахь хиллачара дуьйцуш дара, и авари хиллачул тӀаьхьа нийсса дуьхьал-дуьхьал кхеттера и ши машен. ХӀокхунна девятки юха дуьхьал кхеттарг цхьа Е-класс Мерседес яра. ТӀаккха и наха Руслан цу чуьра машена чуьра охьаваьккхинчул тӀаьхьа, Руслана Делан цӀераш йохуш вара боху, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ бохуш. ТӀаккха ша и машена чуьра араваьккхина болу нахе бохуш хилла Русланас, важа Мерседес Ӏункар яьллера цигахь. Ша Ӏадвита, иза Мерседес чуьрнаш ара а бахий, уьш бига больнице бохуш. МашаллахӀ, шен оццул ша чӀогӀа лазвинчехьа, ша Ӏадда а вити, и вукху машена чуьрнаш бига больнице, уьш ара баха бохуш. Иштта къамел деш хилла цара Русланас. ТӀаккха эццехь лазор бахьана долуш кхаа-беа баттахь Руслан меттахь Ӏиллара, ира а ца хӀотталуш. ХӀокху тазовый даьӀахкаш олий цара, уьш кегйинера цуьнан. АлхьамдулиллахӀ, иза меттавеара. ТӀаккха иштта нормально меттавеана, когаш тӀе а хӀоьттина, дӀаволавелира иза, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара Русланна. Уггар чӀогӀа шен цхьа сагана дог детташ, цо олуш долу дош, иза негодяй дара. Кхин гӀо дош цо олуш суна сайн дахарехь хезна дац тӀаккха. Кхин уллехь лелла болу вежаршна хезна ду аьлла а ца хезна суна. МашаллахӀ, чӀогӀа цхьа собар долуш, шен багара цхьа лишний хӀума ца долуьйтуш, иштта цхьа ийман долуш бусалба ваша вара. ТӀаккха вай хьалхе ма-аллара, валлахӀи, шена вообще вевзаш воцуш волу цхьа бусалба ваша хуьлийла иза, я бусалба йиша хуьлийла иза, иштта тӀеӀоттабелла бала бу. И цуьнан бала дӀаайба цхьа рицкъ дезара аьлча, цхьа накъосталла оьшура аьлча, шенаг-м хьала а, охьа а дӀалур долуш вара вай хьалхе ма-аллара. И декхар шега лур долуш саг велахь, цуьнгара и декхар хьаэцна а дӀалур долуш иштта вара. ТӀаккха иштта цо хӀуманаш дина меттигаш бойзу вайна. ТӀаккха цул тӀаьхьа в 2010 году со чу волчу хенахь тхо цхьаьний чу доьхкина ду. Цхьаьний лийцина ду-кх. Иза соьлцахь ши-кхо де хьалха лецара, со тӀаьхьо лецара. ТӀаккха Руслан чуволлар нисделира. Руслан, кхин вежарий бара цигахь. Суна вуьйш-бойуш бацара Руслан воцург. ТӀаккха Руслан чу ваьллара, хӀунда аьлча цуьнан статья 208 яра, аса 222 статья яра. Русланна цхьа шо ах шо хан туьйхира чу волуш. А суна цхьа шо ах шо условно туьйхира. ТӀаккха Руслан ша чохь волуш волушехь, валлахӀи, шен цхьана агӀо СИЗО чохь волуш телефон карийча, соьга телефон тухий, Руслан цхьа шена сагатдеш ца хаалора хьуна. Сан хьал хоьттуш, сан хьал муха ду хоьттуш, суна хӀумма оьшу ца оьшу хьажа гӀерташ, иштта сагатдеш карора хьуна дац. Ас цуьнга баха бохуш, Руслан, суна са ма гатде дац, сан хьал дика ду, хьайна сагатде бохуш. Тхо ду, наоборот, хьуна сагатдо дезаш дерш, хьо вац тхуна сагатдан дезаш верг бохуш. Иштта къамел хуьлура тхо ишна юкъахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьацца кехаташ кечйина, и цхьа УДО олуш цхьа хӀума ду-кх, условно-досрочное освобождение. Цхьа ах срок дӀаелча цо вайна аравала вариант хуьлура-кх. Иштта примерно цхьа шо чохь даьккхина, и УДО йина, Руслан чуьра аравалар нисделира. ТӀаккха цу чуьра араваьллачул тӀаьхьа ша хьалха ма-хиллара шен цхьацца болх бан гӀерташ, иштта цхьацца бахьанаш лелош, шен доьзал кхаба гӀерташ, иштта волуш-волуш, араваьллачул тӀаьхьа, точно дага ца догӀу суна, цхьа ши-кхо бутт примерно иштта хан елира. ТӀаккха хӀокху Делан мостагӀаша цу хенахь дӀавигна, в масках виъ саг машена чуьра охьавоьссина, цара машена чу хенахь дӀавигна. Тахана мичахь ву хууш дац. Уже мел хуьлу 13-14 шо ду иза мичахь ву ца хууш. ТӀаккха цу хенахь кхара иштта тӀепаза дӀавойуш, жима кӀант ву цуьнан дуьнен тӀе тӀеваьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза вайинчул тӀаьхьа дукха хан яьлли, дуьнен тӀе йоӀ елира цуьнан, уьш уже даккхийрий бераш ду. ТӀаккха и дӀавигинчул тӀаьхьа суна Руслан сих-сиха гӀенах гора суна иза. Баттахь шозза-кхузза ца гуш хуьлура моьттуш вац со. Ткъа даиман и гӀан муха хуьлуш дара? Соьга телефон тухий, иштта Руслан цӀа веаний хаьий хьуна олу, иштта цӀа веана хьуна олий. ТӀаккха со и хӀума хазахетий, машена а хуй дӀа новкъа волуш. Иштта и, можно сказать, цхьатерра гӀан гора суна юха-юха. Иштта соьга цхьа хаам бохуш, и цӀа веана олу, юха и хазахетий, со машенах дӀа новкъа волу, амма цига дӀа а ца кхочуш, и гӀан дӀадолуш. Иштта примерно цхьана шар чохь, иштта и цхьатерра гӀан гуш, и цхьа шо дӀадолу. ТӀаккха и шо дӀадаьллачул тӀаьхьа суна Руслан гӀенах го суна. ТӀаккха цигахь кхин цхьа бусалба ваша вара-кх. Иза Руслан цхьа тӀепаза вайале, цхьа шо хьалха иштта дӀакхелхина вара иза, велла вара. Русланца аварина веллера иза, Мовсар бохуш. МашаллахӀ, иза цхьа чӀогӀа цхьа ийман долуш, массо а бусалба вежаршна дукха а везаш. И ший и цхьаьна а волуш, тхо кхоъ цхьаьна а волуш, гӀан го суна и Мовсарий, Русланний, со а волуш. ТӀаккха и Мовсар билггал и аварина велла вуй хууш ду. Ткъа делахь шиъ цхьаьна хилча, иштта цхьа ойла йо-кх аса, Дала мукъ лахь, шиъ ялсамане гӀур шиъ олий. ТӀаккха иза гӀенахьа, и шиъ и чӀогӀа цхьа настроение дика йолуш вара. Иштта цхьа велавелла, цхьа настроение дика йолуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа кӀира даьлча, кхин цхьа гӀан го-кх суна. Цхьа иштта цхьа йоккха цхьа торговый центр, муха хуьлу. Цу чохь цхьа йоккха чоь ю, тӀаккха цу чохь тӀеюху хӀумаш юхкуш. Цхьа чоь ю-кх иза. Иштта цхьа йоккха чоь ю иза. ТӀаккха раз аьлла цигахь со лаьтташ волуш дӀахьаьжча, Руслан го-кх суна. ТӀаккха Руслана ша даиман рубашкаш лелош вара иза. Суна цуьнан тӀехь футболка йолуш дага а ца вогӀу иза. Даиман рубашкаш лелайора цо. ТӀаккха дӀахьаьжча со, Руслан ву лаьтташ. ТӀаккха именно и рубашкаш яц, уьш листать деш, и рубашкашка хьоьжуш ву-кх иза. ТӀаккха со цхьа цецваьлла со, и гина, хӀинца обычно цхьадолу гӀан муха хуьлу, и саг хьайна гӀенах гичи, и иштта дийна хила везаш санна, масала, го хьуна иза, хьо цхьа цец а ца волу. А со гӀенах сайна гина цецваьлла ву со. ХӀинца цхьа баккъал долуш санна ду-кх иза. ХӀинца вуьш суна баккъал гича муха хир дара иза, иштта цец муха вер вара со аьлла. Иштта цецваьлла ву со. ТӀаккха иштта суна метров 20-30 иштта дехьа ву иза, иштта йоккха чоь ю иза. ТӀаккха со цунна тӀе воллу-кх, тӀе а воьдий, иштта салам лой, иштта «Ассаламу алейкум» олий. ТӀаккха иштта боху аса цуьнга, аса боху, Руслан, боху аса, суна хаьа, боху аса, хӀара гӀан дуй. Цхьа хӀума ала, боху аса, Руслан, хьо кху дуьнен чохь вуй я вац ала, боху аса цуьнга. ТӀаккха цо иштта корта ластабо цо, ша вац ша дуьнен чохь олий. ТӀаккха аса хотту цуьнга следующий. Иштта ялсамане кхаьччий хьо олий хотту аса цуьнга. Иштта вела а лой, кхаьчча ша олу цо. ТӀаккха цо и аьлча, аса иштта шин куьйга тӀера хьа а лоций, иштта нисса бӀаьргаш чу хьоьжуш ву со. Иншаллах, цхьаьна хир ма ду вай ялсамане олу, и дешнаш олу аса. И дешнаш олий, самаволу со. ТӀаккха самаваьлча цхьа дегӀан зуз оьхуш ду суна самаваьлчий. Цхьа хаза хетта ву-кх со, доцца дийцича. Иншаллах, ялсамане хиларе са а туьйсуш, тӀаккха цхьаьна хиларе са а туьйсуш. ХӀара доцца дийца гӀертачохь 20 минот тӀехь хила йоьдуш вара. Валлахи, шортта масал эца хӀумаш дара Русланигара. Руслан дика бусалба ваша вара, дика накъост вара, тӀаккха бусалба нахана сагатдеш вара. И дан тоьшалла ду вай, вайна хьагинарг дукха дика хӀумаш ду, машаллах. ТӀаккха и тахана дийна велахь, Аллах сих паргӀат воккхийла церан карара. И дийна вацахь, Аллах ден ялсамане хьаша войла цунах. ТӀаккха Аллах ийман чохь собар лойла-кх церан денна а, нанна а, гергарчарна а. ТӀаккха Руслан вовшах хилла волу накъосташна а атта хӀума дацара, иштта Руслан санна волу накъост юххера дӀавалар. ТӀаккха и Руслан дӀавуьгуш а, и тӀепаза войуш а, цу юкъахь дакъа лаьцнарш шуьга ала лаьа суна. ТӀаккха цхьа определённая информация соьгахь йолуш ю, бусалба вежаршкахь йолуш ю, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тхайн ка ялахь, иншаллахӀ, оха шуьгара кху дуьнен чохь жоп доьхур ду. Шу цу хӀуманах жоп дала дезар ду, иншаллахӀ. Тхан ка ялахь, кху дуьнен чохь жоп лур ду аша. ТӀаккха тхан ка ца ялахь а, иза кхин башха доккха хӀума ца хета. ХӀунда аьлча АллахӀа шайна йоькъур йолу чӀир юй, цу хӀуманах шу кӀелхьардовлур дац. Оха йоькъур йолу чӀир юй, цу хӀуманах кӀелхьардовла дала там бу шу. Амма АллахӀа йоькъур йолу чӀир юй, цуьнах шу кӀелхьардовлур долуш дац. ТӀаккха Дала мукъалахь, цхьаберш шу муьлш ду цу юкъахь хилларш вайгахь информаци йолуш ю. Амма иза цхьа до конца расследовать де ду-кх иза, тахана аьтто боцуш лаьтташ ду. АллахӀан хала дац иза цхьана дийнахь и хьал хийца а хийцина, и чӀир тхойга эцийтар шуьгара. ТӀаккха Русланах йолу чӀир, кхидӀа болу бусалба вежарий, йижарий, царех массарех йолу чӀир ша, иншаллахӀ. ТӀаккха дехар ду бусалба вежаршка, иштта шен бевзаш хилла болу бусалба вежарий буй, царах дийца йиш йолчо шайна хуург дийцар а. ТӀаккха дийца йиш йоцучо, иштта вежаршах шайна хуург яздар а. ХӀунда аьлча вай, и цхьа вон хӀума даьлча, цхьа вон нах билгалбелча, царех дерг мало а ца еш, дийца а дуьйцу вай. ТӀаккха и царех ма-дийццара, и дика вежарий, къонахий, ийман долуш болу нах а вай къоман юккъехь, вай къоман юккъехь хилар, и билгалдаккхар а, цунах цхьа тӀекхуьуш йолу поколенин цхьа мотиваци, масала а хир долуш, иштта вай дийцича, иншаллахӀ, дика хир ду аьлла хета, цунах пайда хир бу аьлла а хета. ТӀаккха кхидӀа а хӀокху къамелан цхьа продолжение хир ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха иштта цхьа Русланан гонахьа лелларг, ямарт хилла болу нах а, иштта цхьаберш билгал а бохуш, дӀагӀур ду вай, карадахча цигахь лелларг, цигахь а тхо хьийзош а, и болх дӀакхехьаш а, иншаллахӀ, билгал бохур бу вай. ТӀаккха Руслан особенно чӀогӀа хьийзина вара, соьга хьаьжча. ТӀаккха кхидӀа а вайна бевзаш хилла болу къонахий, царах запись еш а, цхьа жима, иншаллахӀ, хӀара болх дӀабахьа нийят ду вай. Иштта цхьа 10 запись хир ю аьлла хета суна, в общем. 10 делахь, 15 делахь. Кху тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.